Nos kunsa ku e meta. Al respekto di un propio petishon di mi persona na un grupo di eksperto tantu di DPS, tantu Directie Onderwijs, señor Carlos Martinez di OAA di mi birou tambe a ta ta partisipe den esaki, e management team di SPO Santa Cruz, e direkteur SPO Brazil, dus un team kompleto a traha ariba e petishon aki pa mira si tin e of tin e nesesidat pa mira kon nos por logra oumentá e aña, manera nos sa awor aki SPO ta tres aña, pero pa nos por bin ku un programa piloto pa di kuater aña i di sinku aña. E motibonan, por ehèmpel, e muchanan ora nan kaba skol ta kaba na averahe diesinku aña, un edat hopi yòn, i difísil pa nan por a konektá pa haña un trabou na un edat di diesinku aña. E otro banda tambe ta ta difísil pa nan por a si kontinuá ku nan estudio, komo kiera ku tambe e aansluiting pa ku EPB ya kaba ta ta birando dia pa dia mas difísil. Dus e tiki oportunidatnan pa por kore pasantia, entre otro e kontinuashon pa EPB no tabata optimal i ta pa e motibu ei e petishon tambe pa por a studia, hasi un investigashon i prepará lokual nos ta anunsiá awe pa e di kuater i e di sinku aña di SPO. E doelgroep di SPO, pues e grupo meta, ta konsistí di alumnonan ku sierto limitashon leve, tambe alumnonan ku diagnóstikonan di outismo di kualker nivel, pero tambe nos ta papia di alumnonan ku ADHD i otro tipo di problemanan di komportashon. I pa esaki, por ehèmpel, e Attention Deficit Hyperactivity Disorder, ku ta e ADHD, Nos sa bou di e parti ki tambe ta kai e muchanan di MLK i ZMLK, di moeilijk lerende kinderen i zeer moeilijke lerende kinderen. Pa e grupo meta aki nos ta trahando tambe komo kiera ku nos ta sinti ku tur persona di e komunidat aki mester tin un fair chance. E grupo meta di e proyekto piloto, alumnonan aktual, ku ta den de derde jaar no ta alkansá e kriterianan pa por kontinuá na EPB. Dus e aansluiting di SBO pa EPB ta difísil. Nos a yegi logra den pasado, bo ta pone un leerling gebonden assistent pa bai ku e mucha mei, pero esaki kada rato ta ta bira mas difísil. Hopi mucha ta kai afó, sea keda kas, no ta sigui skol, no a haya un trabou, edat ta hopi yòn. E otro parti ta alumnonan di e IPO-klas, dus eseinan tambe ku ta e trayect individuele praktijkonderwijs, esaki tambe nos ta hiba mei, i alumnonan ku e aña eskolar anterior no a ser aseptá na EPB i ku no ta mas bieu ku diesocho aña, òf ku korektamente. Tanto e abo nivel uno, esei ta e parti programa ku ta wòrdu ofresí na e nivel òf na e jaar kuater i e jaar sinku, aki rato nos a splika un tiki mas riba dje, i pa e ipo klasnan nos ta bai tambe klas kuater i un coaching jaar number sinku, esei ta e arbeidsmarkttoeleiding. Benefisionan, por ehèmpel uitstroommoogelijkhedennan, trabou regular òf manera nan ta bisa beschut òf beschermd werk, kontinuá si bo resultá ku bo pasa esaki bon i e mucha tin e talento pa por sigui e por tin un mihor aansluiting pa ku nivel dos tambe den e kaso aki. Papiando riba e abo nivel un entreeopleiding, e abo nivel un entreeopleiding ta prepará e alumno pa e merkado laboral komo asistent basisberoepsoefenaar i tambe lo por sigui e por sigui studia por ehèmpel pa un abo nivel dos. Esei ta e aansluiting na e momento ei Pa EPB, dado kaso ku e no tin diesocho aña i si el a alkansá diesocho aña, e por sigui OAA tambe komo un otro richting si e ke bai pa un nivel mas haltu. E trabou di asistente ta ménos kompliká i ta rekerí un forma di pensa i aktua riba un tempu un tiki mas trankil, pues un tempu ku e alumnonan di E onderwijssysteem aki por adaptá nan mes, komprondé i haña logra un trabou den futuro tambe pa algu ku ta pas pa e grupo aki. E opleidingennan di abo uno, doelgroep, e alumno di aña tres ku no por kontinuá den forma optimal na EPB, Ta bai e aña kuater, manera mi a splika, i ta bai tin un aña sinku, dus nos ta ekstendé SPO, pa nos bisa e krioyo, en bes di tres aña, e ta bai bira sinku aña. I e proyekto piloto ta kumsa ougùstus awor binti 24. E durashon lo bai tin dos aña. E alumnonan aki den aña kuater i aña sinku ta bai skol dos òf tres bes pa siman. I ta bai stage 2 òf 3 bes pa siman. E detayenan aki, huntu ku skol, e matching pa e stage, etc., lo wòrdu koordiná. Pa ku opleiding ABO 1, e opleiding aki, kiko nos ta ofresé, kiko ta e richting? Assistent dienstverlening, assistent bouwen, wonen en onderhoud, assistent horeca, voeding en voedingsindustrie i assistent plant, dier of groene omgeving. E lokalidatnan, manera konosí, ta keda na mesun skol, tantu na Brazil i na Santa Cruz.